Inilah Karissa Marbun lagi sakit batuk. Gimana batuknya? Gimana? Batuknya? Habis. Apanya habis? Bener. Handphonenya habis. Kok handphone bisa habis? Hari ini kita mau potong rambut sambil bawa ini. Apa itu? Karissa nonton apa sih? Mau ikut potong rambut. Siapa itu? Aki. Kakak Acin. Kakak Acin yang potong rambut. Iya. Kalau Karissa potong rambut enggak? Kapan? Besok. Besok. Di mana potong rambutnya? Itu. Itu mana? Potong rambutnya. Rambutnya Asyam udah panjang.